Tere päevast, head matemaatikasõbrad! Mina olen Allar Veelma ja tänases matemaatikatunnis me räägime siis sirge võrrandi koostamisest. Kõigepealt siis vaatame mõningaid valemeid. Kõigepealt siis, kuidas koostada sirge võrrandit, kui antud tõus ja allkoordinaat. Seda valemit me oleme kõige rohkem ilmselt ka kasutanud, et siis sirge võrrand näeb välja niiviisi. Y on k korda x liita b, kus k on sirge tõus ja b on allkoordinaat. Näete, meil on nüüd üks joonis siin ja on antud sirge. Y on 0,5 x lahutada 3. Nüüd, kui te küsite, et kuidas see sirge on siia joonestatud. Sirge joonestamiseks on meil tarvis kahte punkti ja mina võtsin need punktid näiteks niiviisi, et x on 6 ja y on 0 ja x on 0 ja y on miinus 3. Selle valem järgi lihtsalt arvutasin välja. Nüüd vaatame. Näete, see kui sirge on siia niimoodi joonestatud, siis selle sirge ja x telje positiivse suuna vahele tekib nurk. Näete, siin on nurk. Täpselt sama suur nurk on siin. Ma ehitasin siia ühe täisnurkse kolmnurga. Vaadake, see kaatet on 3 ühikut ja see kaatet on 6 ühikut. Nii, vastaskaatet jagatud lähiskaatetiga annab mulle nurga tangentsi. Ja vaat see tangents ongi selle sirge tõus. Nii et näete, 3 jagatud 6-ga on sirge tõus. Edasi, mis on allkoordinaat? Allkoordinaat näitab meile y-telje peal seda kohta, kus see sirge telge läbib. Kui on miinus 3, järelikult sirge läheb miinus 3-st läbi. No seda on väga lihtne seletada, sest vaadake, x-i väärtus on siin 0. Ja kui x on 0, on y-i väärtus miinus 3. Nii et näete, täpselt nii ongi. Nii et kui teil on antud sirge tõus, ja allkoordinaat, siis on sirge võrrandi koostamine ääretult lihtne. Ja loomulikult, ega ta ei ole siis palju keerulisem, kui teil on antud tõusunurga tangents, ehk k. On antud siis, et näiteks tõusunurk on 45 kraadi, te võtate tangentsi 45 kraadist, sellest nurgast siin, see on 1. Ja loomulikult siis tuleb sirge võrrand, y on x. Noh ja edasi sõltuvalt siis sellest allkoordinaadist juba. Kahe punktiga määratud sirge. Kui meil on antud kaks punkti, siis on määratud loomulikult sirge. Ja selle sirge koostamiseks, selle sirge võrrandi koostamiseks me kasutame siis sellist valemit. Nüüd näete. Valem on siin kirjas. Ma panen selle sama sirge, mis meil oli, ja võtan kaks punkti. 2 ja miinus 2, 8 ja 1. Võtan neid kaks punkti. Nüüd pange video rahulikult siin pausi peale. Asendage need koordinaadid selles valemis. Näete, x1, y1, x2, y2. Asendage siis arvudega. Ja vaadake, kas te saate kätte lõpuks võrrandi y on 0,5 x lahutada 3. Kumb? Nüüd, kumma punkti koordinaadid on x1, y1 ja x2, y2? See ei oma tähtsust. Et kui te nüüd tahate kontrollida, et kui nüüd võtaks sinna punktid siis teises järjekorras, et kas midagi muutub. Te võite selle läbi teha, aga ilmselt te veendute, et mitte midagi ei muutu. Kui on antud üks punkt ja sirge tõus, siis sirge võrrand koostatakse, näete, sellise valemi järgi. y-y1 on k korda x-x1. Kui te nüüd panete tähele ja tuletate meelde joone puutuja võrrandi, siis seal on täpselt samasugune võrrand, ainult et selle k asemel on f tuletis kohal x0. Nii et loomulikult joone puutuja on ju sirge ja tuletise väärtus kohal x0 ongi võrdne siis selle sirge tõusuga. Aga see ei ole praegu kõige olulisem.
Nüüd, kui on antud punkt ja on antud tõus, asendame need arvud siis näete siia valemisse ja me saame sellise valemi. Y on miinus 2x liita 9. Ja näete, see sirge näeb välja siis selline. Tõus, näete, 4 jagatud 2 on 2, aga kuna siin on tegemist langeva sirgega, siis loomulikult, eks ole, see tõus on negatiivne ja näete, allkoordinaat on plus 9. 9 juurest läheb see sirge läbi y-telje. Nüüd vaatame veel selliseid sirgeid, mis on siis telgedega paralleelsed. Ja kui sirge on y-teljega paralleelne, siis tema võrrandis ei ole y-it. Näete, see sirge läheb läbi punkti 3 ja 0, x on 3, y on 0. Selle sirge peal on kõik punktid, mille x-koordinaat on 3. Ja siis sirge võrrand ongi x võrdub 3-ga. Siin selle sirge peal on kõik punktid, mille y-koordinaat on miinus 2. Selle sirge võrrand on, y on miinus 2. Kui ma lükkaksin selle sirge nüüd kaks ühikut üles poole, ma saaksin x telje peal asuva sirge ja selle sirge võrrand on y on 0. Kui ma selle sirge lükkan kolm ühikut vasakule poole, siis ma saan sirge x võrdub 0-ga. Ehk see sirge paikneb siis y-telje peal. Vot nii palju siis seekord sirge võrrandi juttu. Aga me kohtume juba üsna pea järgmistes videotundides. Seniks soovin teile, et olete terved ja rõõmsad. Taas kohtumiseni!